Anhte yawng mu lu hte maren, jahtum du hkra hkan nang u, i. Ndai gaw, Chyum laika gaw Karai Kasang tsun ai ga re, i. Hkan nang u nga re majaw, ndai gaw anhte hpe hpaji jaw ai lam n re. Myen ga hku tsun nga nga yang, အကြံပေးတာ မဟုတ်ဘူး, i, advice n re. Ndai gaw command, ga matsun n re, i. Ndai Karai Kasang hpaji jaw ai, i, အကြံပေး ai nga yang gaw, anhte mai lata la, i, hkan yang hkan na, n hkan yang n hkan na mai. I, Karai Kasang matsun ai ga ngu gaw, anhte hkan nan hkan ra ai, i, jahtum du hkra, i, hkan nang u, nga i, anhte asak hkrung ai lam, Hkristan ni a asak hkrung ai lam hpe Karai Kasang byin shangun mayu ai lam hpe, ya dai bat hta gaw, Bu Hkawm laika daw kaba 3, 4 hpe mahta re nna, kalang mi bai anhte jawm myit yu na matu, saw lajin mayu ai hku re ngu, anhte Bu Hkawm laika ndep mat ai ni a matu i, Bu Hkawm laika daw kaba 1 kaw gaw, anhte hpe hpa sharin shaga ai i, nga yang i, ginchyum hku na bai tsun dan yu. Daw kaba 1 gaw, Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe shajin shangun ai, hpa galaw na matu, hpyen gasat na matu rai nga. Tsun yu ga gaw, Karai Kasang hte rau rai nga ai, rai timung, hpyen majan ngu ai nga ai. I dai majaw, majan shang na matu, anhte shajin ra ai. Dai hte maren sha re, anhte Hkristan asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang hte anhte shani shagu asak hkrung ai rai timung, teng ai lam langai gaw, anhte majan ngu ai mayak manghkang ngu gaw, nga na sha re. I, ndai mayak manghkang kaw na anhte tawt lai lu na matu, anhte galoi mung mungga de shajin ra nga ai. Daw kaba 1 gaw anhte hpe dai shadum nga. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta Karai Kasang hpe akyu hpyi ai shaloi, i, Karai Kasang e, mayak jam jau, jam hkau, mayak manghkang ni n nga u ga law, ngu na hpyi na hta, i, yak hkak ai kata kaw hkam jan lu na hte, yak hkak ai lam hpe tawt lai lu na matu, akyu hpyi ra nga ai. Daw kaba 1 gaw Karai Kasang Israela masha ni hpe shadum ai zawn, dai ni anhte hpe shadum ai lam hpe mu lu ai. I, daw kaba 2 kaw gaw, Israela amyu sha ni nanhte majan gasat ra ai, majan ngu nga ai yaw, rai timung, hkum tsang u. Nanhte ndai majan gasat na matu, sinpraw de nanhte rawt mat wa ai shaloi, i, sinpraw maga de Israela amyu masum, sinna maga de Israela amyu sha ni lakung masum, dingdung de masum, dingda de masum, amyu masha 12 zinlum re na nanhte rawt sa mat wa ai shaloi, aten shagu hta, i, chyum mungga kaw tsun ai, i, dai sum de nanhte man yawng mu, ka-ang kaw ngai nga ai ngu hpe dum mu. Tsun yu ga gaw, majan gaw nga na re n tsang ra. Nanhte ngai nga nga ai hpe she nanhte dum nga ai rai yang, chye nga ai rai yang, ngai hpe nambat langai tawn ai sha rai yang, dai majan gaw nanhte a matu awng padang lu na re. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam gaw, i, ngai galoi mung tsun tsun re i, kasup poi nga yang, n kasup shi kaw na dang na re ngu hpe chye ai, i, kaza poi rai nga ai, i, kasup ai ndai lamang rai nga ai. Dai majaw, lapran gaw, i, anhte hkrap ngu hkrap ngoi ai lam ni, sum ai lam ni, mayak manghkang ni nga na n re, nga na re, rai timung, anhte, i, asum jaw kau na matu n ra, i, kayin na, ngai gaw n jin sai law, ngu na, give up galaw na matu n ra. Hpa majaw, anhte hkam jan na sha jahtum du ga shakut ai rai yang, jahtum gaw anhte a matu janmau nga ai. I, daw kaba 2 gaw dai re. Ya, dai bat daw kaba 3 hte 4 gaw, anhte hpe hpa bai shadum ai i, nga yang, Karai Kasang gaw jaw ai, mungkan ga nta hta asak hkrung ai aten hta, anhte n-gun atsam hte gasat la ra ai majan nga ai zawn, wenyi majan mung nga ai yaw. I, dai majaw, n-gun atsam hte gasat na lam hta, Israela amyu lakung 12 kaw na asak hkun ning jan re ni hpe lata nna gasat na matu, Israela amyu sha 12 tup lit la na matu Karai Kasang tsam ai zawn, dai ni wenyi majan hta, ndai hpe lit la na matu Karai Kasang gaw hkinjawng hte Lewi amyu ni hpe tsatsam nga ai, ngu ai hpe daw kaba 3 hte 4 hta mu lu. I, dai majaw, dai ni anhte hpyen majan ngu ai shaloi, i, hpyen ngu ai mung, i, shinggan kaw na hpyen nga zawn, kata kaw na hpyen mung nga. Dai hte maren, majan ngu ai mung, anhte i, htim gasat ai majan nga ai zawn, anhte ninghkap ai majan ngu mung nga. Hpyen ngu mung amyu myu nga na re, majan ngu mung amyu myu nga na re. Rai timung, ndai majan ni mahkra hpe, mahkra hpe awng dang lu na matu gaw, anhte tau nna shajin da ra ai, ngu ai lam gaw, Bu Hkawm laika rai nga ai. Dai majaw, Bu Hkawm laika daw kaba 3, 4 hte n sa shi yang, anhte chye na na matu, dai ni anhte hkinjawng hte Lewi ngu ai hpa sha ai ta? Ndai hpe shawng sang lang dan yu. I dai ni anhte hkinjawng byin na ngu ai, hkinjawng byin na ni gaw, nambat langai, Israela amyu rai ra ai. Israela amyu lakung jahku mung hkinjawng mai byin ai nga, n mai byin ai. Israela amyu kaw na Lewi amyu lakung bai rai ra. Lewi shagu mung hkinjawng i nga n rai nga. Lewi amyu lakung kaw na Aron a aru arat ni rai ra ai. Rai yang she hkinjawng mai byin ai. Dai hte maren sha re, Israela amyu ni 12 nga ai kaw na, ndai 12 gaw mahkra Karai Kasang hte seng ai amyu gaw re. Rai tim, Karai Kasang a matu laksan lata la hkrum ai amyu gaw Lewi amyu ni rai nga. I dai majaw, Israela amyu ni mahkra hte Lewi amyu ni a shai ai lam, chyum mungga gaw anhte mu lu. Hpyen gasat ai lam hta, n-gun atsam hte gasat ai lam hta, Lewi ni hpe hkum hti shalawm. Hpa majaw, shanhte gaw nye a wenyi majan hpe gasat na matu lit la na ni re. Chyum laika gaw dai hku rawng. Tsun yu ga gaw, dai ni anhte hkinjawng ngu gaw, mahkra Lewi re. Rai timung, Lewi ni mahkra gaw hkinjawng n re ai. Dai hte maren sha re, hkinjawng hte Lewi a amu magam ni mung n bung ai. Hkinjawng gaw anhte yawng chye ai hte maren, Karai Kasang hpe Israela amyu sha ni daw jau hkungga mahkra hte jasan jaseng shajep re nna, Karai Kasang hpang de hkungga tatut nawng ya ai bungli hpe galaw ai. Lewi amyu ni a bungli gaw, hkinjawng ni dai amu magam ni hpe lu galaw hkra, karum ya ai. Dai sha n-ga, Israela amyu sha ni mahkra Karai Kasang hte seng ai lam ni hpe galaw lu na matu, shanhte a malai lit la ya ai bungli hpe mung galaw nga ai. Ya ndai daw kaba 3, 4 hpe hti yu shaloi, dai sha i, nga yang, Lewi amyu ni a bungli magam gaw, ndai Karai Kasang shanu nga ai, ngu ai, sum hte seng ai, sum gap ai, run ai, hpai ai mahkra hpe lit la ra ai hpe mu lu ai, Chyum laika gaw. Dai majaw, hkinjawng ngu gaw Karai Kasang de tatut matut mahkai ai ni re. Dai Lewi gaw hkinjawng Karai Kasang de tatut matut mahkai lu na matu, ra mara mahkra hpe karum shingtau ya ai. Dai hku chye na mai nga. Dai majaw, dai ni anhte Chyum laika gaw, dai ni anhte a matu gaw, kaba htik tum ai hkinjawng gaw Madu Yesu Hkristu re, nga i. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a marang e anhte gaw hpa byin ai? Hkinjawng amyu, hkinjawng ni tai wa sai, nga Chyum laika gaw. Lachyum gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe tatut, i anhte matut mahkai mai, aten shagu matut mahkai mai. Dai ahkaw ahkang hpe anhte lu la ai. Rai timung, dai ni anhte yak ai gaw i, lai wa sai ga shaka dingsa hta grai lu la yak ai ahkaw ahkang hpe dai ni anhte lu la ai. Rai timung, Karai Kasang hte anhte matut mahkai na matu anhte lagawn ai, rai nme, Karai Kasang hte shaga na matu ahkaw ahkang lu ai, shaga na matu mung anhte nau n kam ai. Dai ni anhte lu la da ai hkinjawng aya ngu gaw gade manu dan ai, ngu hpe anhte ga shaka dingsa ya hkaja mat wa shaloi anhte mu nga. Dai ni anhte Madu Yesu a marang e dai aya hpe lu la da ai ni re. Ya daw kaba 3, 4 hpe hti mat wa ai shaloi, shawng nnan ndai hkinjawng ngu ai Arun a kasha ni hpe Karai Kasang shawng rai nna shara jahkrat ai hpe mu lu ai. I hkinjawng mahkra hta kaba dik tum ai hkinjawng gaw Arun rai nga. I shi gaw kasha marai mali nga ai. I Nadab, Abihu, Eleazar hte Itama ngu ngai nsen shapraw ai jaw n jaw jaw n je i, ndai marai mali nga. I rai timung, anhte Nadab hte Abihu gaw anhte yawng chye ai hte maren, i shawng nnan na kawa a lawu kaw magam gun ai hkinjawng lahkawng rai nga. I rai timung, Karai Kasang matsun ai hku n galaw ai a marang e, Karai Kasang a man kaw si hkrum ai, nga i anhte jaw jau laika kaw mu sai. Tsun yu ga gaw, mayat tsun ai hte maren sha rai. Dai ni anhte Karai Kasang anhte hpe sharin shaga ai mungga, Israela amyu sha ni hpe aten jaw na hkyen lajang da ya ai lam ni mahkra gaw, matsun ai lam ni re, command, aming rai nga. Shi tsun yang, tsun ai hku madat na Karai Kasang ra. Shi madun yang, madun ai hku hkawm na Karai Kasang ra. Ya hkinjawng rai nga timung, Karai Kasang tsun ai hku n galaw ai, Karai Kasang madun ai hku n hkawm ai rai yang, Karai Kasang n ra ai, ngu hpe Chyum laika kaw mu lu nga. Dai majaw ndai yan nau rai nga Abihu hte ndai Nadab si ai lam hpe, anhte jaw jau laika kaw mung, ya bu hkawm laika kaw mung, manga lam ram bai i kahtap nna ka ka re hpe mu lu. Tsun yu ga gaw, dai ni Karai Kasang gaw shi tsun yang, tsun ai hku hkan nang ai hpe ra ai Karai Kasang re, ngu hpe anhte asan sha chye lu. Ndai gaw, hti mat wa sai, Karai Kasang gaw, Arun hpe hkinjawng kaba aya jaw ai. Anhte dai ni myit yu na lam, Chyum laika kaw gaw n lawm ai. Mawshe nga ai, Mawshe a kahpu Arun ngu ai nga ai. Karai Kasang gaw hpa majaw Arun hpe lata nna hkinjawng kaba aya jaw ai i? Ya hkinjawng kaw na matut nna ndai hkinjawng a lit hpe gun hpai na matu mung, Arun a aru arat ni hpe she Karai Kasang tsam ai mu lu. Mawshe aru arat ni n lawm ai. Hpa majaw Karai Kasang dai galaw rai? Nkau mi tsun na, aw, Arun gaw kahpu rai nga gaw, sara e nga i. Rai timung, ndai Chyum hpyan laika buk langai gaw hpa tsun ai i, nga grai myu hkrak ai hpyan dan ai lam langai hpe ngai mu hti. Shi gaw hpa tsun ai i, nga. Karai Kasang hpa majaw Mawshe hpe hkinjawng kaba n shatai ai sha, Arun hpe lata ra ai ngu gaw, Egutu amyu sha mungdan kaw, Hebre amyu sha ni mayam yam ai aten hta, ndai amyu sha ni hte rau jam jau hkrum ai, rau hkrap ai, zingri zingrat ai hte rau sha hkam jan re nna rau sha nga ai gaw Mawshe n rai nga ai, Arun rai nga ai. Mawshe gaw taw hkawhkam wang kata kaw ya shaning 40 ning sa nga taw nga. Arun gaw shi a nawku hpung masha ni, shi a amyu sha ni hte pyaw ting rau, jam jau ting rau nga taw nga ai re ai majaw, Karai Kasang gaw Arun hpe hkinjawng kaba aya jaw ai re. Dai majaw, dai ni anhte hkinjawng ni hpun ai palawng hpe anhte i jaw jau laika kaw mu lu. Dai maga de grai tsawm ai nlung kru, ndai maga de nlung kru, amyu sha 12, Israel amyu sha 12 a lit hpe gun da nga ai, ngu ai lachyum rawng ai, da i. Hkinjawng ngu ai ni a sinda kaw, i, grai tsawm ai nlung 12 hte da da ai ndai sinda magap hpe noi ai, da. Tsun yu ga gaw, hkinjawng kaba ni ngu gaw, shi a amyu sha ni hte rau hkam sha chye ai wa hpe Karai Kasang gaw lata la ai lam re. Dai hku ka da ai, grai jaw nga ai, ngu i. Dai ni anhte nawku hpung ni hta, ya ngai hpung up, Michigan a hpung up rai nga, ngai ngut yang, kadai bai rai na re, anhte n chye. I, nkau buga hpung ni hta, i, hpung up kaba lata la ai lam ni hta, i, dai lam ni hpe ya na zawn re, Chyum laika kaw hpyan dan ai lam ni hpe lang ai, ngu hpe mu lu. I, buga a hpung up kaba lata sa na rai yang, i, htaw shinggan kaw buga hpung a lam n chye, buga hpung masha ni a lam n chye hpe, i, lata la ai hta, buga hpung masha ni hte rau de, rau pra, rau hkawm sa, rau yak, rau hkrap re na nga ai masha hpe she, anhte hpa byin ai, hpung up aya lata la nga ai. Hpung up aya lata la ra ai, ngu ai hpe ya Chyum laika gaw anhte hpe shadum hprang nga ai, ngu hpe i, ya ndai bu hkawm laika 3, 4 hpe hkaja let, anhte hpe shadum nga ai, ngu ai lam hpe mu lu. Ndai hpe matut hti bat sharu ai Chyum laika gaw hpa tsun ai i, nga yang, Lewi gaw da nye a masha rai nga ai. Anhte myit yu na lam nga. Israela amyu mahkra gaw shi lata la rai nga le taw, Karai Kasang. Ndai ni gaw shi a masha n rai sai i? Hpa majaw Lewi hpe she ngai madu ai re, nye a masha re ngu na tsun ai law. Daw kaba 3, kaji 12 gaw dai hku ka, ngai gaw da Hpa majaw Lewi ni hpe nye a masha ngu na masat ra ngu gaw, dai hku ka da atsan ja. Ngai gaw da Israela kashu kasha ni hta na, kasha alat ngu na ni a matu da, Lewi masha ni hpe lata la we ai rai nna, Lewi masha ni gaw nye a masha rai nga ma ai. Israela amyu sha kasha alat mahkra a malai, Lewi hpe shi a masha ngu na lata la ai lam re. I grau na sang lang ga chye na matu nga yang gaw, anhte htaw Egutu kaw na Israela amyu sha ni n pru wa ai shana hta, Karai Kasang tsun ai, ndai gaw nga ai kasha alat ni mahkra hpe ngai sat kau na re. Rai timung, dai kaw na lawt na matu, Israela amyu sha kasha alat ni lawt na matu gaw, nanhte a chyinghka ntsa kaw sai chya da mu. I, dai shana, Egutu kaw nga ai alat alat ngu ai, du sat alat, kasha alat yawng si ai, Israela kasha alat ni sha lawt ai. Pru mat wa, laika gaw anhte mu. Dai majaw Karai Kasang hpa tsun ai nga, Israela kasha alat mahkra hte, Israela amyu sha ni hte seng ai, du sat, yam nga, arung arai mahkra, alat ni mahkra, shawng lu ai nsi nai si ni mahkra gaw, ngai hte seng ai re. Ya, Israela amyu sha kung 12 nga, ndai 12 na kasha alat ni mahkra hpe nye na re ngu na Karai Kasang gaw la na malai. Ndai ni a malai Karai Kasang gaw Lewi amyu hpe hpa byin ai, lata la ai lam re. Dai majaw Lewi gaw nye a masha re, nye a amu hpe gun na amyu re, nye a amyu hpe jahtum du hkra gun na amyu rai nga ai. Chyum laika gaw dai hku tsun ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Lewi hpe nye na masha ngu na i lata la na matu, gukawm laika hpe hti ai shaloi, Karai Kasang gaw Mawshe hpe Israela kasha ni amyu 12 nga ai, i, shata mi a lahta de ngu na kasha alat ni mahkra a jahpan hpe hti u, i, Mawshe mung hti ai, ndai gaw mun lahkawng e, 2273, Israela kasha alat ni jahpan lu. Dai nga yang gaw, dai ni a malai la na matu, Lewi kasha alat ni a jahpan hpe hti u, nga zawn Mawshe hti ai. Yawng gade lu ai i nga, mun lahkawng hte 2000 lu ai. Dai nga yang gaw, anhte Israela kasha alat i, 273 gaw jan taw ai ga rai nga. Jan ai lam hpe Karai Kasang gaw gara hku hparan ai i nga, marai langai hpe gumhpraw lap manga hku nna lata la u. Ndai lu ai gumhpraw mahkra hpe hkinjawng kaba rai nga ai Arun a lata de ap u. Israela kasha alat mahkra Karai Kasang hte seng ai re. Ya ndai mahkra hpe Karai Kasang zing sai, dai na malai Lewi hpe Karai Kasang la ai, jan ai, a-u di rai nga ai, ndai hte seng ai ja gumhpraw mahkra hpe hkinjawng lata de ap ya ai. Hkinjawng lata de ap ai ngu gaw, dai ni na anhte nawku hpung hpe ap ai lam rai nga. Dai ahkying aten hta gaw nawku jawng ngu nga i, sum hta nawku ai re majaw, sum kaw madung lit nga ai gaw hkinjawng rai nga, hkinjawng lata de ap ai lam re. Dai lam hpe anhte yu ai shaloi, dai ni anhte mayat tsun ai hte maren, anhte a asak hkrung lam mahkra hta alat, alat, alat shawng lu ai lam ni mahkra gaw Karai Kasang kaw ap ra ai, Karai Kasang hte seng ai. Ja gumhpraw sha ni anhte dai tsun yang, ja gumhpraw sha anhte law malawng dai hku myit lu. Ahkying aten, shani nayi 24 lu ai, jahpawt rawt ai de shawng nnan na aten gaw Karai Kasang na matu rai nga. Karai Kasang kaw ap shani tup hkawm ai. Anhte kaji shaloi, hpuhpun palawng nnan lu yang, i, gara de n hpun chyi yang shawng nnan nawku jawng de shawng hpun ra, ya anhte dum na re. Tsun yu ga gaw, shawng nnan lu ai lam hpe Karai Kasang kaw madun ai, Karai Kasang hpe ap ai lam rai nga. Anhte kaji shaloi nkau dum nta ni, anhte dum nta gaw ne, nkau dum nta manang ni shat sha yang, hpa n sha yang shat kachyi mi hpe shawng kaw shawng ngam da. Karai Kasang a matu hpa byin ai, garan ai, alat re. Shap mai nga ai mung kachyi mi garan ai. Ya prat gaw, dai ram gaw n galaw sai. Tsun yu ga gaw, anhte shawng lu ai, shawng na rai ni gaw Karai Kasang hte seng nga ai, ngu hpe tsun nga. Ndai lam ni mahkra hpe Karai Kasang kaw ap ai, ngu shaloi, Karai Kasang hpe anhte ap na n mai byin ai re majaw, Karai Kasang a malai rai nga ai hkinjawng kaba lata de ap ai, da, Chyum laika gaw dai hku ga. Dai hku ga. Dai ni anhte, anhte a hkinjawng kaba gaw, Arun n rai nga, anhte a hkinjawng kaba gaw, mayat Madu Yesu Hkristu re. Buga hpung ngu gaw Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang rai nga ai da. Kaba dik dum ai hkinjawng kaba baw gaw Hkristu rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a udi, i, shawng nnan ngai n si nai si, alu ja gumhpraw, mahkra hpung up wa gaw hkum sa jaw. Chyum laika gaw hpung up wa hpe jaw u ngu n tsun ai, gara gaw jaw u? Nawku Htingnu de jaw u. Hkinjawng kaba nga ai Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung de jaw ra ai. Htam shi alu, shawng ngai n si nai si, alu mahkra nawku hpung de seng nga ai. Nkau mi, shawng nnan ngai n si nai si nga na ngai hpe sa jaw jaw re nga. Ngai tsun ai, n re ai, nawku hpung de jaw u, nga yang, shanhte hpa tsun ai i nga, sara nawku hpung de jaw timung, sara hpe jaw ai hte maren sha rai nga ai, nga i. Jaw ai zawn zawn gaw nga ai myit yu yang, nawku hpung gaw jaw timung, hpang jahtum gaw nawku hpung kaw na sara hpe bai, i, lahka jaw nga ai. Rai timung, n bung ai. Sara hpe jaw ai hte nawku hpung de jaw ai n bung ai. Hpa sha ai ta? Anhte sara hpe jaw ai, ngu gaw, sara kaw lu ai alu ja gumhpraw hpe sara langai sha ra ai hku nna hparan na mai jai lang ai. Kadai a dawdan, minit dawdan bawng ban ra ai lam hpe n ra. Dai ni anhte nawku hpung de jaw ai, ngu gaw, nawku hpung mahkra hte seng ai re majaw, ndai alu ja gumhpraw hpe sasana magam bungli hta gara hku jai lang na, hpung up wa hpe gade jaw na, gara gaw gara, i, ma ni a matu gade lang na, i, gara hku lang na, budget, i, hpung masha ni yawng a bawng ban ai lawm nna hparan ai lam re majaw, i, hpung up wa lata de ap ai hte nawku hpung de ap ai n bung ai, ngu hpe Chyum laika gaw asan sha mu lu. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang matsun ai hku nga yang, asan sha rai nga, shawng ngai n si nai si, htam shi alu, masha lata kaw hkum ap, buga hpung de ap u, dai re. Ya daw kaba 3, 4 kaw hti yu ai shaloi, madung hku na Karai Kasang gaw, dai Lewi a kasha ni hpe shara jahkrat ai hpe mu lu ai. Lewi gaw kasha masum nga i, Gershon, Kohat hte Merari nga i. Ngai shaga nsen jawng she jaw na, n jawng n jaw na, mayat tsun sai. Ndai kasha masum hpe shara jahkrat ai shaloi, Karai Kasang gaw gara hku shara jahkrat ai i, nga yang, shawng maga de amyu sha Israela amyu masum, hpang maga de Israela amyu lakung masum, i, dingda de masum, dingdung de amyu masum, yawng 16. Sinpraw maga de gaw, Yuda ni woi awn ai, sum hte ni dik htum ai kaw gaw, hkinjawng ni nga ai, hkinjawng ni a shawng kaw gaw Lewi amyu ni nga ai. Sinpraw maga de gaw, Mawshe hte Arun hpe shara jahkrat sai. Nga mai dingdung dinghta de, sinna maga de, Lewi a kasha marai masum hpe shara jahkrat ai. Karai Kasang gaw gara hku shara jahkrat ai i, nga yang, dingda maga de, sum hte ni dik htum ai shara kaw, Lewi a kasha rai nga ai Kohat ngu ai hpe shara jahkrat ai. Shi a magam gaw hpa re i, nga yang, ga shaka sumpu hte seng ai lam hpe lit la na matu re. Ga shaka sumpu hpe hpai na, i, ga shaka sumpu hpe shara jahkrat na, ndai ga shaka sumpu kata kaw, sum kata kaw rawng ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, muk tawn ai muk ku, wan shadun ai pyengdin, i, ja hkungri ni hpe, i, ndai rawt ai aten hta hpai na, i, dap jung ai aten hta jahkrat na, lajang na, i, madung gaw ga shaka sumpu hpe hpai na lit, Lewi a amyu kasha rai nga ai Kohat hpe Karai Kasang lit jaw ai. Sinna maga de gaw, Gershon ngu ai kasha hpe gaw, ndai sum hte seng ai, i, sum ngu ai gaw anhte sumpan hte gap ai re majaw, i, sum hpe galup na, wang hpe, i, ndai, gara hku tsun ai, i, ndai, ka na matu, i, grang, nba grang, ndai taw san seng ai de, san seng dik htum ai lapran kaw, i, gang na matu sumpan grang ni, i, Sum hte seng ai mahkra, sumpan ni hte seng ai mahkra hpe, ndai Geshan ngu ai kasha ni lit la ra ai da. Sum kaw gyit da arung arai sumri ni mahkra kaw na gaw shanhte lit la ra ai da. Taw, dingda maga de gaw, dingdung maga de gaw, Merari ngu ai shi a kasha ni hpe lit jaw ai. Shanhte gaw ndai sum gap ai lam, gap ai shaloi lang ai rai nga ai, ndai hpun pyen ni, hpri ni, shadaw ni, ndai shadaw hpe taw npu kaw na shachyaw ai, i shadaw, ndai macyaw ni, i ndai hpe kayat ai mailak ni, sumri ni, ndai ni mahkra hpe, i lit la ra ai. Ndai kasha masum gaw, i ndai hpyen hpung ni dap jung yang sum hpe gap na, rawt yang sum hpe tinang lit ang ai hku run ai, hpai na matu, i bai jung sai nga, bai gap, bai run, i bai hpai, dai lit hpe Karai Kasang tsam ai. Ya ndai hpe yu yu ai shaloi, daw kaba 3, 4 gaw yawng dai hpe atsin ayang akri akrai ka ai rai nga. I dai gaw anhte myit chyu na lam nga. Anhte hpe dai ni hpa shadum nga i? Ndai gaw yu yu shaloi asan ja tsun nga, Geshan gaw da, sum hte seng ai sumpan lit hpe la ra, i mayat tsun sai. Merari ngu ai gaw, ndai sum gap na matu i, hpun pyen ni hpe lit la wa re. Kohat ngu ai gaw, ga shaka sumpu hpe hpai na matu lit la ra ai. Dai gaw anhte ga san, ndai Karai Kasang jaw ai lit kaw na gara lit gaw kaba dik htum ai, ahkyak dik htum ai lit re kun? Anhte myit yu yang chye nga asan hta i, aw, Karai Kasang sumpu ngu gaw san seng san seng dik htum ai, i, sumpu e hpai re majaw gaw, ndai Kohat, i, shi Lewi a kasha Kohat a lit gaw kaba dik htum ai, dai shi kasha ni gaw ahkyak dik htum ai rai na re, ngu na shadu chye, shadu chye. Rai timung, Chyum laika gaw dai hku n tsun ai. Chyum laika gaw hpa tsun ai i, nga yang, daw kaba 4, daw kaji 49 gaw dai hku tsun ai. Yehowa hkang da ai ga hte maren da, langai hte langai a galaw na amu hte gun hpai lu na lit hpe hkang da ai ga hte maren jahpan hti mu ai. Ndai gaw Karai Kasang gaw jahpan hti da yaw, lit n tsam shi yang, jahpan hti ai ngu gaw kadai mung n ngam kau da na matu ngu lachyum rai nga. Yawng gaw lit nga ai ngu lachyum re ga rai nga. Dai hpang langai hte langai hpe Karai Kasang gaw da galaw na amu, gun hpai na lit shatsam nga ai. Ngai galoi mung tsun tsun ai, Karai Kasang a man kaw, gara kaw mung n lawm ai ngu ai lapran masha ngu n nga ai. Karai Kasang a man kaw lum nai ngu n nga ai. Katsi ai zawn zawn, kahtet ai zawn zawn mung n rai, hpum lum ngu n nga ga rai nga. Ya, Karai Kasang a man kaw langai hte langai, masha shajan ngu n nga, yawng gaw shi a gun hpai na galaw na lit yawng nga ai. Dai hte maren sha rai, anhte gara hku chye na mai i nga, ngai sha lu, ngai lu galaw ai, ngai chye galaw ai, ngai sha galaw kau na re, mai i, n mai. Anhte langai hpra, langai hpra yawng gaw hpa byin ai, lit nga nga ai da. One man show mung n mai da. Karai Kasang gaw yawng gaw lit jaw da re majaw, mayat tsun sai, kadai kaw ahkyak ai rai, dai yan nau ni marai masum kaw da. Karai Kasang tsun ai, yawng kaw lit nga ai, yawng a lit hpe gun hpai na matu Karai Kasang shatsam ai nga re majaw, Karai Kasang shawng kaw kadai kaw ahkyak ai, yawng ahkyak ai. Kadai a amu grau ai, yawng a amu gaw grau nga ai. Karai Kasang a shawng kaw, n ahkyak ai ngu ai masha langai mung n nga ai. Dai hte maren Karai Kasang a magam bungli hta, nau ayi npa ai bungli rai nga ai ngu mung langai mung n nga. Karai Kasang a man kaw anhte yawng gaw ahkyak ai, manu dan ai, grau ai chyu re. Ahkyak gaw hpa re i? Ahkyak gaw Karai Kasang jaw ai lit, Karai Kasang jaw ai amu hpe gun hpai ai lam hta, kangka ai hte gun hpai na matu ahkyak nga ai. Karai Kasang gaw dai hpe ya ra sharawng ai. Hpai ai wa mung kangka ai hte hpai, sum gap ai wa mung kangka ai hte gap, galup ai wa mung kangka ai hte galup, dai sha rai nga ai Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw i. Dai ni anhte nawku hpung hta, kalang kalang anhte hpungtau, hpung up galaw ai she grau na ahkyak ai zawn, anhte nawku hpung a hpungtau amu she grau na ahkyak ai zawn, dai hku shadu chye, n rai nga. Dai ni anhte buga hpung hta hpung up aya ngu ahkyak ai zawn, nawku hpung a jasan jaseng ngu ai lit hpe la da ni mung Karai Kasang a man gaw ahkyak ai. Dai hte maren, dai ni anhte madum sumpyi de shapyaw ai, dum ai ni ahkyak ai zawn, mahkawn ai, kawya mahkawn ai, mahku nsen hte, Karai Kasang hpe shakawn ai amu mung ahkyak nga ai. Buga hpung hta woi awn ai ningbaw ni sha ahkyak ai n re. Anhte nawku hpung masha ni mahkra mung Karai Kasang kaw ahkyak ai masha chyu re. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung ni a hkrang gaw, buga hpung gaw de sa na nga yang i, kadai wa me ngai lu ai law, ngai lu galaw ai law ngu na, kadai wa me buga hpung gaw de na ahkang n jaw ai. Gade gumhpraw lu u ga, marai langai sha gaw de ai hpe buga kaw na ahkang n jaw. Buga kaw shang lawm ai, matsan ai, lu su ai, gaida gaina, jahkrai yawng a lu gumhpraw hpe hpa byin ai, kahkyin nna she buga hpung hpe gaw de ai ladat lang ai, gara kaw na sa ai, Chyum laika kaw na sa ai re. Tsun yu ga gaw, Karai Kasang a man gaw, ngai lu galaw ai, ngai byin ai, ngai kai sha galaw baw n rai nga. Yawng Karai Kasang gaw anhte hpe langai hte langai hpe lit mahkra hpe gun hpai na matu lit jaw da ai. Yawng maren mara ahkyak ai, yawng gun hpai na ahkyak ai, kangka ai hte jahtum du hkra lit gun na ahkyak nga ai. Ginchyum hku na tsun yu ai. Yanhte bu hkawm laika ngu gaw, Karai Kasang htaw shi masat da ya ai chyeju ngu ai lamu ga hpe kabye na matu, Israela amyu sha ni hpe tau na sharin ai, shaman shakyang da ya ai lam rai nga, shajin ai lam re. Tsun yu ga gaw mayat tsun sai. Karai Kasang matsun ga re majaw, Israela amyu sha ni hkan nang na matu re, lata la na matu n re. Kaja ai kun, n kaja ai kun, myit chyu na matu n rai nga, galaw na matu re, hkan na matu re. Israela amyu sha ni mung Karai Kasang tsun ai hte maren n hkan ai i? Hkan nga ai Chyum laika gaw. Daw kaba 1 htum ai hte tsun nga, Israela kashu kasha ni gaw shingrai galaw ma ai. Karai Kasang tsun ai hte maren galaw ma ai, ngu ai lachyum rai nga. Daw kaba 2 htum ai shaloi mung anhte mu ai, Israela kashu kasha ni gaw galaw ma ai. Karai Kasang matsun ai hte maren hkan ngau galaw nga. Rai timung, anhte yawng chye ai hte maren, dai Israela amyu sha ban ni Karai Kasang jaw ai chyeju lamu ga hpe lu kabye ai kun? Karai Kasang jaw ai chyeju hpe lu la ai ni re kun? N lu la ai. Hpa majaw? Asan sha re. Nnan hpang ai shaloi, hkan nang ai, rai timung, jahtum du hkra n hkan nang ai majaw re. Dai ni English ga nga ai, anhte easy to start, difficult to finish nga rai nga. Hpang na matu gaw grai loi. Ya Israela amyu sha ni mung dai rai nga, Karai Kasang matsun ai, hkan u yawng a hkan ai. Hpang na matu gaw loi, yawng hkan nang nga. Jahtum na matu yak ai. Rai timung, anhte matut hkaja wa zawn anhte mu, masum ya ngu na nhtoi hta gaw, nhtang de Karai Kasang hpe mara shagun, ningbaw hpe mara shagun, Lewi ni hkinjawng aya kashun, shada da manawn masham, shada da ga li ga law. Nnan hpang ai tsawra grai hkrak nga, rai timung, jahtum du hkra lu hkan ai i? Jahtum du hkra n lu hkan ai re majaw, dai Israela amyu sha ni chyeju kaw na hkalut ai lam re, chyeju kaw na hkalut ai lam re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw dai ni nawku hpung masha ni hpe shadum ai. 1 Korinhtu daw kaba 10, daw kaji 5 kaw na 6 hta hpa tsun ai i, nga yang, Korinhtu hpung masha ni e, nji nwa ni galaw ai zawn hkum galaw. Shi hpa tsun ai, anhte a nji nwa ni gaw da, dai sumwi npu e nga ai da, Karai Kasang a sumwi up hkang ai npu kaw nga lai wa sai ni re da. Anhte a kaji kawa ni gaw Karai Kasang a marang e dai nawng hpe lu rap ai ni re da. Dai Wenyi kaw na jaw sha ai sha hpa hpe lu ai da, dai Wenyi kaw na jaw lu ai hka hpe lu lu ai ni rai nga ai da. Rai timung da, shi hpa tsun ai i nga, shanhte hta na malawng maga hte hpe da, Karai Kasang gaw n sharawng awng da mu ai rai nna, shanhte dai nam mali hkan e da, run byak mat ai hkrum ma ai. Karai Kasang chyeju hpe hkam la ai rai timung, Karai Kasang shanhte hpe n sharawng ai, dai majaw shanhte gaw nam kaw run byak bat ai, hten byak bat ai hpe hkrum ai. Tsun yu ga gaw, hkan gaw hkan nang ai, jahtum du hkra n lawm ai re majaw, Karai Kasang a ra sharawng ai, Karai Kasang a myit ra ai lam hte n hpring tsup nga ai, n hpring tsup nga ai. Israela amyu sha ni, hkawm nga dinglen, yak wa ai hte mayam prat hpe bai myit ai. Mayam ga bai shaga ai. Egutu mung kaw shanhte mu kau da ai. Kaga hpara ni nawku ai hpang de hkan nang ai. Sumla ni nawku ai. Egutu hpara shaje ni a, i, ndai num hte la, la hte la, i, kanawn mazum ai, i, hkrum mara galaw ai lam ni hpe bai galaw ai. Dai zawn e n ji n wa ni galaw ai zawn, kasi hpe hkum la mu, da, kasa Pawlu gaw Korinhtu hpung masha ni hpe shadum ai. Dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte a kaji kawa ni, anhte hkringhtawng, hkringhtawng ngu ai shaloi, kaja ai hkringhtawng nga ai zawn, n kaja ai hkringhtawng mung nga nga ai. Chyum laika gaw kasa Pawlu tsun nga, kasi ngu ai shaloi mung, la ging ai kasi nga ai zawn, n la ging ai kasi mung nga nga ai. Taw, Sina nam mali kaw anhte a kaji kawa ni rai nga ai, Israela amyu sha ni galaw ai zawn gaw hkum rai mu. Myit rawt ai shaloi gaw hkan nang, rai timung, jahtum du hkra n du ai baw, amu hkum galaw mu, hkum galaw mu. Hpang jahtum hku na ngai dum ai ga langai hte ginjum yu. Dai gaw lai wa sai aten hta, anhte ya dai kaw na ni nkau mi nau n chye sa na re, nkau mi chye na re. Anhte lai wa sai aten hta, anhte a sara kaba rai nga ai, Reverend Doctor Hkalum tsun ai lam langai nga. Shi hpa tsun ai i, nga yang, Bawm Luk e da, hpung langai hpaw na ngu gaw lu ai da i, ndai hpung hpe da jahtum du hkra awng dang ai hte ginchyum na matu ngu gaw grai yak ai yaw i. Dai ni anhte tsawra ai nu wa ni, nawku hpung langai byin tai na matu gaw hpaw dat na ngu gaw lu ai sha re. Anhte marai 50 ram nga ai hte, galaw saga i mai. Rai timung, grin nna kaja ai hte ginchyum na ngu gaw n loi nga ai. I, dai ni Karai Kasang a chyeju ngu mung dai re. I, myit rawt ai shaloi, i, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai sha n-ga, Karai Kasang gaw dai ni shi a chyeju kumhpa hpe lu la na matu, anhte kashu kasha ni langai hpra hpe si ai aten du hkra, i, kangka sadi dung ai hte, i, hkan sa hkan nang ai hpe ra sharawng ai Karai Kasang re. I, dai ram mi hte nawku hpung masha ni hpe n-gun jaw mayu hku re, ngu grai chyeju kaba sai.